Kurumdre, Ahmad Singh Muru Pausing. Thobal Multipurpose Project Atumatum Sangana Honori Haina Union MOS Water Resources Arjun Ram Megawal na Fangokray. Reserve Forest Area da Lam Kopse Liba Singh Misang Sangamadi Furuki Kena Batamdana Loina Taktokani Haina Forest Minister T.S. Sankumar Haikray. Amadi Higher Secondary School ki Tribal Language ki Ozalong Naba Cabinet ki Ayab Leire Atumatum the notification Tolagani Hari. STB Pau Meng Tabri Singh Taram Noxobolo na Pau Sandon Pizre. Thobal Multipurpose Project Atumatum the Sangana Honori Haina Union MOS Water Resources Arjun Rams Megawalna Ngasi Dolai Tavi Bares Amadi Thobal Multipurpose Project Kipum Yangsinbi Kongsata Haikre Kongsata Duda State Water Resources Minister Lepa Hokif Amadi Chief Engineer Pritam Nalusingba Official Timamu Susuyaki Thobal Multipurpose Project Yangsin Besetpada Dam Yorum Daida Landomadugi Dam na Suala Bamusing a Wakat Mipum Setramke Minister Namianga Haktang Unaduna Makogi Wakat Tabagaluna Dam na Sualaba Miamgi Apamba Taba Oina Pangtokani Habitats of PK Tung the Pomising Unabada Minister Ram Megawalna Thobal Multipurpose Project C Ayamba Suruk Losilakle Housing Kenel Amadi Power Unit Sangut Kadaba Watli Damasi Ladibamapam Asi Pazabana Tourist Sport Oina Sangut Payagani Masigi Dama Akanaba Torang Lokat Nama Kanari Damasigi Center Tado Kadaba Lupa Kor Marfutara Mapal Atuba the Tadok Lagani Watliba Sing Sangut Laga Hek Ngambamakai Tuna Sangana Honori Haiki. Honorable Prime Minister साहब का ये साफ साफ कहना है कि जितने भी प्रोजेक्ट जिस जिस मिनिस्ट्री के चल रहे हो नॉर्थ ईस्ट में इंक्लूडिंग मणिपुर उनके मिनिस्टर खुद विजिट करें वहाँ कि प्रोजेक्ट क्यों डिले हो रहे हैं, लोगों का पेमेंट क्यों रुक रहा है, आसपास के जो रीसेटलमेंट को लेकर के जो लोग हैं वो क्यों अनरेस्ट पैदा कर रहे हैं, उनके लिए मिनिस्टर हिमसेल्फ शुड गो एंड विजिट द प्लेस एंड टेक ए रिव्यू मीटिंग विद द स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन, with the chief secretary, with the chief minister, concerning officer, and find out the solution. Reserve Forest Area da Lam Kopse Liba Singh Misang Sangamadi Furuki Kena Batamdana Loina Taktokani Haina Forest Minister T.S. Sankumar Ngasi Moregi Forest IB the Bangtokpa Paumi Singh Unab the Fangokre Paugi Mipamo Duda Principal Chief Conservator of Forest Yauna at a Forest Department Gimakoktomba Official Singh Suraki Minister Sankumar Makatana Reserve Forest Area da Lam Kopse in the Yum Sazin be Yauna Makalamati Tabu Paket Yarway Patapai Hydron Tonimuto Yarway Minister Emily Singh Fawa Reserve Forest Area da Lam Kopse Lalmabadi Sarkar Sina Sabsana Tabak Lokani Satariba Reserve Forest Area da Lam Kopse Liba Singh Taktopi Tabakasida Kangluf Naiba Madi Asan Miragi Wafam Late Aini Matungina Sabsaba Tabak Paket Bani Sarkar Sibu Mingsa Tian Nabahonabagi Mahuta Mating Pangbiduna Reserve Forest Area Sing Kanduna Landomasig Ingasai Kal Kaitar Liba Sing Nanabahona Minasi Haike अखोई फिलिपिन लेबा रिजर्व फॉरेस्ट लेबा मैम से अखोई लेबा मैम से मधु नापी सेम्पियो है गदब मोइना अखोई एनवायरनमेंट थु पारा कोदो अदु नि फ्रेड डिपार्टमेंट अखोई डॉक्टर एमएम से येंगरा गलो थु नते साबु थु नते हाय एनवायरनमेंट कार कदब तुंगी मियोन की दम कुछ पर कदब अमदि मालिंग बिना अकाय पिर कदब सेथिंग मैम तो अखोई खल कांदा अखोई डॉक्टर को डिपार्टमेंट नामता इमीडिएट थंदा अपील तोई मददि नाम मी मतना डिपार्टमेंट रो तो भी कनो प्रजा के तो खल लगा तुम नियो खल लगा तुमकी फिसना खल काना तो थतो नातनी अदना जिलेमौरिबा कोगी इसाइसाना खंगना खंगना कोगी आइनिया द मोंग द इमसदे म्यामजे साना खंगना खंगना अमु हाइदाबा लेतना लथोपियो एंसी अतुब फ्रेस नम इबिसन तरो कांदा नुवाइ तबा कोगी कोई मियो बने नुवाइ तो फील तवे अदो फील तवे नुवाइ तो फील तवे अदना कोगी अदो कोई येनो ले दिखरिया
Higher secondary school की tribal language की ओजा लोन नबा कैबिनेट की अयाब लेरे अथुमतम नोटिफिकेशन थोलगनी मयूरी लुफ करना जनरल स्ट्राइक कौरिबसी हंदोनबा एजुकेशन एस के डायरेक्टर टीएस किरण कुमार ना आर्फिल तौरी एसएसए कॉन्फ्रेंस हॉल द पांगथोप पाउगी मिफम अमदा डायरेक्टर मखाताना साइंस आर्ट्स अमसुंग लोकल डायलेक्ट सिंग contract lecture लोन नबा गवर्नमेंट लांखट के बा फमसिंग सात्रो मरफुनिपा ने मसिग मनुंगदा सामरी सुपना मापल की नोटिफिकेशन हाना थोखरे मसिगी तुंगदा जून कुंतरुक्ता मिजो पाइटे मार तांखुल थादौकुकी जौ वाईफाई कोम अमसुंग रोंगमई की यावना लौननबा कैबिनेट की अयाब लेरे डिपार्टमेंट की प्रोसेस न मतम खरा लोबनी अथुमतमदा नोटिफिकेशन थोक्तुना थबक लौरगनी मरमसिना जनरल स्ट्राइक हंदोपियो हाइके डेट 6 दगी बन कौरनी 6 नंगदब यादी हैबदुदी मागी प्रोसीजर म चंगमनिना ऑलरेडी तौदनसु लेगदोरबनिना तांग तरुमक हयेंग मक्तुदी खुयौनबदी याई डेट 6 मक्तदी ngamdaba याई ngasi gena numit kharni gi manungda adum notification tholani haigi all approvals mayam lawra matungda adu bawudi akoi gi mayam na ngai bi batai aduga misunderstanding lainingai su leiteng khali hana su pau phona gramina aduna bansu sina maram oibo eragadi handopina na ba khoina appeal tawjari department gi taraf tagi Joint Students Body na hayang July 3 tagi koriba indefinite statewide ban asida thado Students Association Sandel amasung Technopol District na su mapung fana support tawni hari Association General Secretary Leland Haukip na thado pasero lamada Housing Labor Sarkar asina Education S ki makhada Higher Secondary School singda oza samri sumna mapal hapagi matangda tan badabi sing nathai duna thambu yaning da phongdok tun khongjang asi sangsin bani sangsil khongjang asi mayokta pamnu tawdok thoropagi daita Manipur Sarkar na pogadawni hari Amaromda Banasi Jalarang Students Unions Manipur Senapati District Students Association Musung Cookie Students Organization Churasampur District na Sogolo Hari Education bu Free Zone Ohelu Haina Lisingani Nifalgi July Tang Mangada Miamgi Apun Bakong sa Masat Kibunumit Adubuning Singduna Ngasi Desamna Taramathorik Suba Disturbance Free Educational John Demand Day Palan Tokre Iwema Sanglal Pangtok Miamgi Mipam Aduda Education Minister T.S. Radisam MLAP Station Susukaki Handak Sahigi poster campaign decision agada poster sing T.S. Radisam na release toke Desam Secretary General Settle Unamna keynote address perioduna Matamamada private amadi government ki school sing the cell ki demand sing kaya torpadagi Mahima Singi Tormda Apanwa kaya Oiraki Mahima Singi Lamda Masina Oirakada Pyungi Matung inna Desam Sinduna Miamgi Kola Magaluna Mahima Singbo Apan Pibiganu Haina Lauki Ngasishu Desam na education bo Apan Pibiganu Ban blockade boycott na singba amata tobiganu lengak na wakfa masigi sanaba law ama sembinanaba taksili haiki Education Minister T.S. Radhesamna matamadu satkiba khongsa adugi mahi na ngasiri Manipur gi mahi loisangi lamda awan ba kya porpangamle masimyam gi mateng nani mahi loisingda wakal sarang na leirabadi mahi masing tamda pukning sangdabna tungi lambi oirakador mahi loisingbu lana satki nabagi lambi oheli ngasi Manipur da ban blockade na singba taba phangkhidre adubu school college singda oza watpagi amadi oza transfer tokibu wafam da mahi loising na sarang na dun leiri masi tobignu haiki Irang yang tuh ini leheraba, disturbance yang tuh ini leheraba. Karena sana mereka thorba, school le tingin ba, ban hek tau ba, nomai hek kam na ba, mayam question cila ba. Aduh Irang tuh leherga di angang sing free ini leheraba na, wakal la thamoy la tangna ba leheraba na. Jadi ki modern society sera, competitive oiba society sera, innovative oiba, anu wakal kan ba, aduh ba, tungi yubilel kaya se thorba de yang wang ini kali aduh na. Lain lai su tambagi matang jadi koi Irang koi muda koi tanah rakanda apa lambi karena mana bagaimana khana raga khana bai muda khana mana bagani hai nahi thamjage Ngabu marui besinjak oina sanarbi status da mapalik pusilpa unna yomba nga singda haksang sokningai oiba formalin job tengri haina lokiba ngage sample sing adu kadai digi lokibno haina all Manipur Fields and Egg Traders Association na mari leinaba singna sengdok pina na dabi tawri ngasi Manipur Press Club ta pangtho pawmi sing unaba amada association asigi joint secretary aribam Sasi Kumar Sharma na haksang sokningai oiba formalin job re haiba nga sing adu kadai dagi amadi kanadagi karma matam da sample sing adu lokibno haibadu food safety na sengdok piu haugi basai lising ni tara taret ki jun kunthara sample lokiba sing di lai adumapo madugi pakhum di pirpa lekhide maramasina handak fangliba result adu mamang sahi gira haibasu sabsaba ma khanglo haike 2017 da khoi mamang sei da nga lokal ki sample lokal ki lai gre mamang sei da
Amang sehida ngal ko kimsi musiki deposit lak tudna anum sane naraga tham bharabne adai sigi deposit da base awga tawribra ataga ngarangan lokot kiba ngap da abagi da base awga tawribra henduma simo plan samang we pamgi sati sum bihani ba. The inclusions of Sanamahisms in Indians minority religious group haibasida nomi oiba kanane mipamama ngasi Manipur Press Club ta pangthokre lebak kanba alufna sin no pangthokiba tormaduda ke Sam Kishore as lebak saw amadi sapamcha jadumunina president member ina sarwaki mipamaduna yangoi piba amasung sapamcha jadumunibu convener oina kankibo loinana ko convener manga amasu kanke ngasi gi mipamaduna tongan tuanba warif kyasu loki warif singa dugi manungda ngasi gi mipamna mari lainaba authority da memorandum ama pesinduna sanami lainingbu Indian minority religious group da thama gi manungda chalanna bataksinba harba matamasig manungda karigumba thabak amata pakal targadi Manipur High Court ta PIL ama thaba loinana Manipur sin batungna dabi si taluduna wakat mifam chataba haibani simsing MSF की वाइस प्रेसिडेंट एन जुगेश्वर की मिसी सेनब म्योई ngasi phawba langla langjil puthok pidaba Manipur lenga ki thausadaba thongbu yaning da phongdoktuna misi asiga mari leina semkriba JS gi makhada khurai lamnong ketel da wakat mi pam pam ga loinana lambi thingduna khongjang sangsin khre mairoi sing yawna sangsin gi ba khongjang aduna Imphal ukhur lambi amadi Imphal takhel lambi khudingmak lamlong bazar da thingjin ki police ki makai digi pambu tholok thoktanaba section tharong lokat ki wakat mi pam aduda popam pambi imai bel sing दुकान फंबा म्यूई सिंग अमदी JSC म्यूई सिंग सुरगाखी JSC की कन्वेनर निंगथौजम नावगना मेसीएसी ngasi ka thana numit tarani hele adubo ngasi phawba langla langjilamata lenga amusung police department puthokpa ngamdri mairo amobu loktunaraga sasinaba misida hatlaga punsi manganaba honabra haibigi singnaba leire haike hawriba yehusigi matungda kariguma jugeswargi misigi matangda kariguma langla langjin sum khangdana numit tara henjalangla phawda kariguma mata khangdana leiri kariguma hena khangdana gamena tasinadana usinadana leiba taragadi matung tabara tasingna koi wakhal makha kayagi satra singi oiba akan bakhungjang kaya ama aduga JC maigi degisu all Manipur gi oiba tawai aba thodang kaya ama su koi tawrakani haibagi akoi JC gi maigi degisu leijai aduga MS gi maigi degisu akoi mayam sida thamjari MSF की वाइस प्रेसिडेंट ओरंबा निंगथौजम जुगेश्वरना ममांग थागी तांग कुनिथोगी नुमिदांग पुंग तरारोम ताबा मतमदा Royal Enfields ama thoraga lakpada Khuman Lampak ISBT mayada kar ango amana thomjil lambadagi laikhidaba thawdo amadi MSF ki joint secretary alangbam Anandana soktuna laikanriba thawdok tu da senaba miyoi sing faduna ain yoiba serak piu haiduna ngasi Laifang Kuno Youth Development Association amadi mayra paibi apunba na sinduna ngasi Laifang Kuno maya lekai da wakat mipam phamkre wakat mipam aduda Laifang Kuno gi tongan tongan ba mafam dagi lakpa miyoi sing na serwa ke Laifang Kuno Sakot Loki Secretary Alangbam Subitana Fondropada Lenga Asina Maraleba Miyoi Sing Faduna ain yoiba serak piu gari na thonamba gari mapu atu matamda puthokadabani haina phongloke Sigi paliba sarkar asina moini gi langlananjin puthokpa ngamdabasi garina thombiramiba mi asi puthokpiyo haina akhoi ngasigi Laifang Kuno maira apunba maira paibi lup amadi LKYD ga punna khusamnaduna wakat mifamasi phamjaban Border pillar number marfuma thoida mi sangandana athingba thamlamle athuba matamda asengba puthoktrabadi Manipur gi lam da sangsinduna border pillar sing phutoklagni haina hanagi human rights member yambem labana phongdokre ngasi pauna kaithal pangthokiba paugi mifam amada yambem labana ngasi praja gi convener Elendro Laichombam amasung Ireba kanba lufki miyoi sing yauna border pillar yengsinbada kwatha kuno sangnaba honabada Assam Rifles na curfew thamli haiduna atingba thamlaki Manipur gi administration ase Assam Rifles ta sinarabra state government na housing phawba tumina leitholiba se Manipur gi lam pitokpada yarabra India government na atai state ta lam inchiema henjilakpada lan tongnoduna kallaga Manipur gi lam pitokpadana yariba se Manipur se India natrabra masigi pakhum piba ngamdraba amadi Pithokiba lam hanjin hanba ngamdrabadi border pillar phuktok lagani haike The government of India considers Manipur as part of India. If so, why have not reacted to such an action as they reacted to Punjab or Siachen or Dhokla? Why is the Manipur BJP government being silent on such a sensitive affair? Whether they endorse the sentence, whether they endorse religious work, this is an authentic post,
or not? Manipur ki lam Myanmar da pithok yaroi assembly da puthokatur ba yellow me kanaba bill miam da khangalo web leader Sanjita gi asumba well pu haina Socialist Students Unions of Manipur na sangsil pa khongjang gi manung sena ngasi ningtho khong higher secondary school mahiri singna wakat khongset ama ningtho khong gi khoi set kre union gi president nongthombam sana halna government Manipur gi lam mangbu yaroi haraga kilometer ahum rong gi lam loksin kre Higher power da tumin lebi yaning de saitagi watho atu matamda loisilu waja sing transfer miam da phongna khanganaba website amada thagat piu haike Generation khara gi matunga di Manipur gi lamji impan mai on dang khatang aisala koi phiwam da lai si Manipur government am India government kam ta sanction usna tawri basi akoi SSM gi mai ka de kandem tawi loina na to pan notice ki state sing dari ILPG loi chana khare bill draft am de khoi government na draft bill am puthok pi draft puthoi bill se karino kari khang da bida akoi thupchal laga mi public miyam sing da khangan da bida khangal laga di irang tholakani haibagi matagum thupchal laga assembly da phamgani pass awani na sumaina ngai basi athuba matam da sigi pass tawriba bill ju akoi leba miyam ji Manipur miyam ji da khangan public mayam na apam ba bilam o hen biu lo Indo-Myanmar border paring maruina Manipur gi lamkhai sarukta border pillar sing lam hanjina yungsilakpagi matangda UCM gi president amadi general secretary lusingba myoi taruna saba myot kangbu amaga chief minister nongthomam beranga thasi onda unakra hari onakiba aduda UCM gi makai digi hauji oro piba mamadi jun kuntarukta kwatha khono rusatuna haktengnana yengsilugi paudam CM da thamlongki Indo-Myanmar border Demarcation ga mari lainana satharik liba joint border survey asire Manipur gi lam kyam yamna mangan kre amadi mangtharakpa leptriba lamkhai gi saruk sing adu masa khaina khangan bagal loina border ngak naba leiriba Assam Rifles na kyam pukning sing border ngak senbi dabagi wafam chief minister thamki hari matik sa daba paramilitary force na Manipur ngamkhai senan ba asina leba asigi apaba oidre habadu CM da marik sumna khangan ki athumatamda border area gi marak nakna Manipur thangba sarukta lambi samjinduna ngak senanaba honarasi chief minister na athubda government ki oiba high power committee ama semkibadu thaduna yengsilagani haibi thajapirki committee asina salurba matungda lebak miyamamadi UCM da thamlokpa paudam yenglaga UCM na Manipur miyam ga loinana makhataba ngamkhai ngaknabgi namta packet payaba thaba packet minanaba honaminarsi hairi hauji makhataba paw kamam laktanga da tembe bremtang lominase As a fresher, need ta select wasi khara waboina khali adubu aina kometa chalurba tungda oza singi well experience amadi teaching methods tagi confidence funky amasung need ta live oina thoki future experiencing da haijaning badi need break tawge harabadi hard work dedication and confidence level maruta amasung coaching institute ki matang da recommend tawjo harabadi I think Comet is the only one. I am proud to say that I am a student of Comet. Jolip 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungairakta singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolip syrup amasung capsule diabetes singidamakta Jolip capsule chabiu. My name is Tuwang Riamai and I cracked NEET 2018 ST topper in Manipur. In order to crack such exam, we need the help of teachers and parents. And Comet is the one who guide me through thick and thin. Well experienced oiba oza singi guidelines duna. Ai ngasi NEET 2018 se top tawba ngamjabani. Oza sing se yam helpful oi. They always call me and ask me my weaknesses even through phone. Adugi damakta oza sing bo yam karakter. Lastly, I would like to say that I'm a proud Cometians. Break betung da taram nong seri makata pau sing ngasi second MR ground da humpum apalak suba banma sob lising ni tara Nepal gi thorum pangthokre thormaduda thawal madi Bishnupur gi DFO RK Amarjit Assistant Conservator of Forest D Zone Samadi second MR gi Commandant P Manjit na moriba mui singwaina sarwaki RK Amarjit na haikibada nomagi missing hangalakli ba Imphal City da uwa thajinba sina mausa gi ainga sa gi khal kaidena ba thamangangani uwa thabagi thabakta makata na Forest Department gi makai gi pangba mating supangani haike मार्गी कोई कमांडेंट साहब ना सुमाइना स्कूल की छात्र सिंह अदुगा ऑफिसर सिंह अदुगा स्टाफ में पुल्ला कांदा कोई की हिस्ट्री ओइरबा कोई की सेकेंड बटालियन की कैंपस ता सुमाइना वन महोत्सव की कोई की सेलिब्रेशन तौबीदना उ चारा मैं थाबी बसे यामना नुंगाइजै मसी कोई की
इम्फाल सिटी सिदा प्रेशर याम चाउना लाकपा पॉपुलेशन की प्रेशर से सी लाकने मरम होइदना ग्रीनरीज हंदरकपसे सी मिटिगेट तौबदा हाइदी बैलेंस तौबदा यामना चाउना मतेंग पांगनी हाइना आइना खंजै Manipur government amadi Laos government ka MOU sign tonaduna agor pambi park sana thana ba honari haina Forest and Environment Minister TS Sam Kumar phongdokre Technopol district ki Moregi Holland Fai Kulda Technopol Forest Division ki official sing yauna ngasi ban mahasab ki uthab ki thonor minister na wafam ji phongdokki bani tarmadu da principal chief conservator of forest ki angami Holland Fai gi chief amadi khunja kya suraki minister na makhata na Holland Fai da agor pambi lising tarak taruk lom thana pandam thamle Manipur gi atai mafam kya da chu makhata na pambi si thabagi thabak packet khegani haike Ministry of different ministry da corruption da koi se igre aduna onemasi misu se ibi gre aya be tor kan extraction si da bhawra se gi jaga si da koi na uji thadu ji 16000 akoi gi target dawe adu masi machine limit nate यारी के कोई ना एक्सपांड तो गने अदम था गने कई गने मशीन में था गने कुंगंग की पैसा फंगा में ना प्रजासिंग उसी अंतर लड़वाएगा तो इन्फॉर्मेशन पसंद आने हैं ना Hompum apal suba ban mahasab lising nita Nepal ki thorom district forest division Bisnupur na sinduna range forest office morang na kon mapam singda divisional forest officer ki meng makada morang kendra ki manung sin na leriba ngangkha sabal degi hoduna togan toan ba mapam Nepal da ujar kya thakre tharmadu da morang kendra ki MLP Chandra chief conservator of forest wildlife and CWLW JN and Ananda Bisnupur ki DC Pon Yadav SP Hobson Chapam Yongna at a Mari Lane official Amadi Pradhan Simbukana Surgaki Shuras Borosinga Amadi Howisms family sings a Maitongam Lekaina Nongpok Samadi kilometer Nipalom Salgaleba Karam Zankrans Baptist Church Complex the Usaraka Thakre Manipur State Photographers of the Year 2017-18 Pangthok Nanaba Sem Sabaluri Haina MS of Manipur Secretary Jinendra Maibam na phongdokre wafam asing si MS of Manipur na School of Phototechnic khusum naduna pangthokiba photography course ta saruga kiba training sing da certificate yantopki thorom ama lalabung takilamam lekai da pangthokiba thorom da mangna phongdokibani courses de punna trainee trani thoina saruga ki mana makata na phongdokibda ani suba Manipur Shanghai International Salon amadi Manipur State Photographer of the Year su pangthok Sem Sabalori Haiki School of Photo Techniques Delegate Course Director Tirthadas Guptana Phongdokibada course asi yakraba photographer sing makhoi income da sauna ohong leire loinana tungi lambi de su sauna scope ama leire haiki MS of Manipur ga khosam School of Photo Technique ki branch sam Imphal da su hangdok le anoba course ataba momal da training sin phangalagni haiki present society you cannot find anything where photography is not being used. So the scope of photography is increasing day by day. Wedding photography has been very paying today. Earlier it was not so. Of course, the advertising photography, commercial photography, photojournalism, news photography, all those areas are also there. Ngasi upung 30 minute ni pumarom chatpa matamda North AOC gi Zomi Bela da Hanmin Thangs hauki kowa sei kunthranitrom suraba Zomi Bela digi mioyama WY tablet disingma samapal marpum do emadi SP capsule chama supna anigaloina na Imphal West narcotic cell na fare hari Lengang Singh Junior High School sabgi matang da lupa lakh kunthra manga la na kaithoki bi matang da high school asigi SMDC ZOCC gi convener Daniel Laivon Lamkangna Manipuri Governor Unaduna Marale Music Matakta Action Lokan and Protection Cre listening ni Taramari Taramangagi Ramsagi Makada Sabah School asi Loisin Dabana House Village Authority gi Courthouse the Mairo Singh Larik Tambiri Mairo Emusung Oza Singh Classroom Lake Tabana Kudongsa the Mayonari Senator Mui Ohum Asidagi Kaitoka Sanpam Singh Angel Handuna Lamkang Customary Logi Makada Serak Pigadani Haina Taksan Ki Lagli batang Nepal da pangthok katuruba miyam gi lamjing meira Robin Hood ki aroi mathong ngam pangthok kiba awas sing da ngasi nupi kunai kan luf amadi khetriga ward number 3 ke apun meira pai bi luf ki ima samrom na lamtu sengdokre nupi kunai kan luf ki president Mutum Premilana miyam gi lamjing meira oikraba Robin Hood ki aroi ba yata ki bo mapam asibu luna na thamna khona bada lamdamasi leiba luf khudimukna saruk yahningi haiki bak miyam da su haijaningi
अतै अतै संस्थान अतै अतै ऑर्गेनाइजेशन मैम लेबिरिबसिंगनसु मसी यंगजिनबिरगा अखोई कंगलेचा खुदिंगमकी इरेचा खुदिंगमकीने ना लौबिरगा येलोमी कनबगीदमक्ता माना थवाई पोंथा पीखिबगी थुपखिबा मफमनी तो सरकार की माइगैदसु हाइजनिंगी सरकारनसु मियेंग ताहानिंगी आइगी माइगैदगिदी मयाम लाक्पीदुना हयेंग मागी कुमोनसिदा लैसु कटपीबा हैरांग लैरांग अंगंबा खरा कटपीरनबासु पाउजेंजरी Boxer Sanjitagi Asumba Well Fanganaba CPIM na Sawatani Hari Nasi Party Office ta Sangnaribi Boxer Asilaktuna Doffing Matang the Labor issues in Matan Kanaki Sanori Sina Market test positive Oiki Haiba urine sample Adu Kanagino Taseng Kango Unaba DNA Togadabani Haiba Dabi Maramshai Leba Asiki Sport Authority na Market Clemency Yang Sinbu Aseng Bakangdo Tuna Indiagi Mohot Sinduna Sanabi Halu Hari Relief Center for the Welfare of Differently Abled Persons Manipurna Kaksing District ki Langmaidong Maning Mayalekaida Philonaba Madi Fitunaba Machine Sizinabagi Matangda Skill Development gi Consultatives Mipama Pangthokre Himkon ga Khusumna Pangthokiba Thormaduda District Social Welfare Officer A Kamesor Himkon gi Mihud L Sanjita Center Sigi Program Manager and Premier Susuraki District Health Society Tawalna Cultural Development Organization Tawal Ketri Lekai Kusamna Nomu Oiba Lemna Langbi Kem Ama Tawal Ketri Lekai Mamang Lambak to Pangtokre Dr. Ni Lusing to Pangtokiba Lemna Langbi Kem Aduda Mui Sohum Lom Langbulena Darkar Oiba Hida Langtak Sing Piki Asuma Kem Ama Matamsana Pangtopagidama Club Ki Muemana Tagapa Pongdoke KCP MC Progressive Special Team Operation Mangalna Manipur Leba Jila Parisat members in the corruption ga Mari Lenana akan mamiyang asang bahorpada Imphal District ki Adhiksana Yaul Lalhogi percentage P nabagi Haina Jila Parisat members in the Yamlaba Sanpam Kongalamba Tendori Haina Maral City Lufazigi Information and Publicity Secretary Mai Komba Mitina Taupat Cherolamana Imbalis Adhaksana Namthakta Sel Kongatpada Mateng Pangbada Loop Nasu Warning Tokrabalay Masi Ate Jila Parisana Atumatamda Leva Miam Kangna Kongat Kiva Sanpam Punamak Masamasada Handokigabani Kuna Sigi Saukanaba Tabak Tarum Singi Damata Tada Riva Sanpam Miam na Kanglaroi Habigi Matagum Yaw Laloda Pinabani Haizinduna Levaki Lanhubi Sanavikia Nomakandana Leva Amadi Miam Gilusing Sabasingna Satar Iba Tong Sing Lubasina Yengun Kak Lake Toloi Miamgi Lantum Mangan Balusingba Sabasing Sogat Pigano Miamgi Lantum Huran Basing Matata Serak Piduna Senzatumda Litabalam Damama Uhelsi Amoromda Tawal District Police Commando na Fare Hariba Wangu Laifam Amakha Laikai Dagi Amom Indragovin Sahi Kuntra Apokpa Singlen Hariba Bus Driver Siga KCP MC ga Hiram Amata Mari Lene de Haina Sengdrotli Health Minister L Zentukumar na ngasi Somdal da Leba Community Health Center ma urep yung tamkre loina Ngaiganda Primary Health Center Amasanga Kre Ngasi urep yung tamba amadi sangabagi thormuda singai kendrigi ML Kasim Basumamadi ate Health Department ni Marilina ba official cases suraki ngasi urep yung tamliba Community Health Center si Hana Primary Health Sub Center oramadagi Community Health Center da upgrade torkibani thormudu wangang laduna Health Minister Zentu Kumana Hauzik Ladiba Sarkar asina Health Sector asibu hana priority people luina singi mapam singda ana langi kudungsa phangna ba angam thak to honari sarkar no honari ba sida doctor ami nursing na su puksel sengna madi thawai haksang yauna myoibigi amadi ana bagi seba to ngamna ba hona sai ke Ngarian Kulgi Reserve Forest ki area nei Haiduna Forest Department na takthok na ba eviction notice tharkiba du High Court Manipur na State of Crep ngasi wangkhaida pangthopa pawgi mifam amada Junior Advocate MG Asmart Husainena lising samapal Maudradagi Ngarian Kul amu oina Assistant Settlements Officer Forest na Noising Reserve Forest ki manung senre haina order thokibana High Court na stay order si tarkibani haiki 1990 gi aikoi gi assistant settlement officer gi adugumba order amana haribe area si aikoi gi nomai jingching reserve forest gi demarcate tawraga aigi demarcate tawraga haribe area si aikoi gi de reserve tawraga leikraba order ama leikrabani aduna makha taba eviction gi notice thaba matamda hariba leiriba ain singbu maram chana masigi procedure bu chumna inbiraga manipur sarkar na
अफबा इन्वायरमेंट अमगी दमकता रिजर्व फॉरेस्ट बुसु कनबा अदुगा पीपल सिंगी प्रजा सिंगी हक बिसु यामना मरिक चुमना मखोइदा मखोइगी फंगहनबिबा हाइबसी अखोइ गी साइटगी फोंदोकचरी Supreme Court Sathariba Fact Encounter की केस की hearing ngasi Justice Mandal B Lukur amasung Justice UU Lalit की special bench da sathakre Council की hearing tarba matung court na point manga yoba order pass tokre CBI की SIT na investigation lorba thodo ahong की investigation CBI's manual की matung in na pending leading loisin gedabani National Human Rights Commission की IO ahom SIT की full member ohen gedabani Commission की officer ahom central government na SIT da khosinanba yahananba additional solicitors general da khangan ki CBI na petitioner gi maikai digi originals oina submit tokraba case ki listing sem sagadabani head constable ts herozit na January manga da thakiba application central government na madugi aiba response file togadabani haibi yauri case asi mathangi hearing July 23 ta lepnakre Bisnupur district ki Nambol Naurem da ngasi nungtil pung ohum kara helak pada Maruti Alto car ma masamatan ta accident thokpadagi gari thorupa mioy adu mafam adumak da laikhide thoktok tu laikhidra mioy adu gi maming maisnam bobo sei nepu abobo laikhidra ba ibotombi kamong maisnam maning laikai dagini hari Khetri Bengal Mangang Singda government na mayumaki tudek pikir singi relief camp hangdo leriba victim singda ke zadumanina sana thakna problem sing mating pangkre rehabilitation center asi atopa amasu hangdok nanaba honabada jingan singba mating pangne haki Southern Youth Incentives Associations Khongjom amasung young generations Philanthropies Club Pundreni na Sinduna Handak Sahi Class 10 exam da Khongjom Private Center gi makok matang tarak laba mahirui sing manamatum pidong puning togat kre Pundre High School da pangtok ba tarum adu da langathen gi hanagi pradans MD Sadak School gi headmaster Asem Tananjay Susugaki Ngasi Manipur University Teachers Association gi senior holder pangtok ba Muta Musa amadi musugi apunba mifam amana Vice Chancellor Professor AP Pandebu lautok namagi demand hena kansinana ba laukre July 8 da relay hunger strike pangthok loinana July gi ani suba seolda Imphal City gi mayolda miamge ba khongset amasu sanar warep laukre hari Amoromda Manipur University ki Vice Chancellor Lokto haina sangsilagu khongjang numit kuntra taret ni surolaba phawba state amadi center na tumina leithokpa laibakti bini haina singjamai tu lilong maira paibi luf na yaning do phongdorli mayur singi sahi manglagani sahi mangliba singi daita kanana pugani mayur singi punsi kananaba mayur sing waroi sin purakna ba honatrabadi mama oibi singna miamgul loinana akan ba khongjang sangsilagani hari hauze amukana tema brematang lomanase Baba Quick zone gidi tatatis college di mamal suma phang kuding chamane yo suma ngaro business salabnina adu suma takta superlink footing gi offer me amum pirisi di tas electric rang no sin bagum na yoti sin bayar dudi sanagi mohut yang na sin bayar Admission opened 2018-19. Facilities at IITA. International certification program approved in 88 countries. 100% international and national job assistance. Attractive salary packages. Trained by experienced faculties. Tied up with the reputed airlines. High-tech classroom with air condition and many more. Only institute in Manipur offering international certification in ground staff, cabin crew and diploma in tourism. Be a part of the most luxurious lifestyle. For details, Changangai, opposite Imphal International Airport. Modi University, a leading women's university of India with 28 years of experience in women's education, organizing a career seminar by renowned academicians and career planners on 7th of July 2018 at 11 a.m. Hotel Classic, North AOC. For free registration, contact 70850575001 or 971999334. Break itu lu pulang puak muka nataran maksudnya makata pausing asiba haksa ngama ngase ayu mobom thong manaki gundung turel dagi fangle kangpopi police na masak maming khangdok nana ba rems ki mokte thongkre wak thong no ba paizama mong ki khongrok se pa miyo esi yamna pum tharam bana masak maming khangdok pada khudong sadra hari
Hadang matam khara ki mamangda nong kan na chubana maram oraga tamai amasung Tamilong ani ki marakta leiba Carbon Rams village da landslides thoktuna satok sasinda awaw kya lengai seres da ngasi district administration Tamilong na sinduna go to village ki thorum pangthokre thoromadu yauna na official sing mafam yongna hona da lambi kudung sa da lebina maram oraga awaw kya mayok na ki tarungi saro moina mafamadu da free medical checkup pangthokpa loina na anaba sing na lemna hidalang taksu yantoki masigi jumatakta villager kya ki bank account sing hangdokpa tribe amsung income certificate piba Aadhaar card number amadi labor amadi weaver singi card piba ki thorum chu pangthoki M2 amasung MGO ki JSN sangsilpa tabak lepa ki khongjang sogaladuna palace compound leba art and culture ki office mamangda art and culture ki employees sing na wakat mipam jatakre amoromda kesampata leba state central library amadi Manipur state archives office ki mamangda departments ki employees sing na thuma tamda lengak na tre suba pe pithokpiu JSN sangsilpa khongjang sing da department sin sogat kini haina state central library amadi Manipur state archives employees association ki general secretary Toksom Prem Sana Phongdorke Numit Zamani Henzelak Lava Matam Asibauta, Akoina Tamjakiva, Charter of Demand Kun Nitoi, Adu Tana Viva Tormdana, China Torposita, State Central Library Amati, Manipur State Archives, Ani Punduna, 7 PSA, Atubu Matam the Pitopi have say, Akogi site the Tamjari. Kumbi Kendra ki Borangbi Gram Panchayat ki manung sana leriba Khoijuman tabi ki culvert maya ki lambi ki pibam kahena phatabadagi miyamna sathoksin tobada khudong sadu kya mayok naribadu Borangbi Gram Panchayat ki Pradhan Bino Kumari amadi lengang tabi da leba VDF Force ki post commander Rengpang na mahaki staff singaluna lambi semjinkhre Ukhul district ki Sirara Khongi organic farmers singna puthokpa organic u morok mission organic ki makhada service provider oriba garden care na sanjen thongda organic outlet ta ngasi miyam na phangankre u morok ka loinana Sirara gi khunja singna chemical yaudana mahoksa na hojaba kobi aluna singba yoli Manipur organic mission gi project director ke Devdatta Sarmana ngasi ayu kungi ahanbu oina lokpa Pothoka Puthokuna Miamda Organic awareness people loina Miamda Yonba Hobuni Mission Organics Value Sense Development any reason ge miang makada organic pothok sing puthokpani mission asigi ani subasegi oina pothok sing asigi ani subasegi certification gi makada puthokani ahum suba sahidegi organic farmer sing na mission asigi makada potolu pothok sing NPOP standard gi makada mapung pana certified toduna foreign trade ta posting asi sangmangam lagani sahi sida umoro akangba metric ton tara organic yang metric ton chonga state asi wangmada thabangam lagani mission asi ahanba face the organic farmer listing mangarom konsili anisba tangkakta listing tre chonga konsil lagni hari sahi hompunipa lom surbi nupi ama ngasi chingne oibam ongda sinu leramle thodo se Bishnupur district ki manung senba moirang oksung bung lekai da thokibani moirang police tagi phangba pawda lekhidaba nupi si maming kiam ongbi ibemhal sahi hompunipa mapuriba lekhidaba kiam ibungo kawe thodo se ngasi numingba matung pung ani minute kuntharam taba matamda thokibani ibemhal gi yum asida momong nupi ga makhoi ani khaktal leibani momong nupi di ngasi thamna pokpida mapamgi sorat ama satki hari ibemhal gi masayamba mai saklamle imungi upu glass su kairongki selamadi sana yawba upu phakaibi phibam su lerongki forensic science ki kangbu yawna yengsilba matung post mortem gi damta rims ta thamkre warang police na misi sing matang ticket pa hokre zomi reunification organization sinna miamgi watana mifam ama YPA hall lamkada pangthokre mifam aduda zomi council frontal organization tribal council church leader zomi civic association mizo people's convention gilusi musing su serwaki tarbatai toki agenda oriba territorial council gi matang da kupna khanaba galuna masigi sabchaba ama KNO amasung UPF ki lusing musing da laptop na bayana kre How's makata nga sige sana wi pau lominese nga sige sana wi pau da
Atopam Football Club AFC Towal Atopam Sinduna Tim Taratruk Nasrugaduna Club Asigi Ground Satriba Marisuba State Level 7S side Men's Open Cash Prize Football Tournament Ki Ngasi Sanakiba Ahanba Semi-Final Match ta Sonalika FC Konung Mamangna CWB Sarang Patpu Goal Tarit Mangada Thoiduna Semi-Final Sangkre Apiba Matangi Manungda Team Anina Goal Anini Senaduna Draw Set Padagi Penalty da Decide Tokyo Hayang Anisuba Semi-Final da 9 Signing Star Pundongbom amasung Sampapi FC Sapang Masanagani Jungitang Amadigi Bisnupur District Tobul Playground da TYDA Club Tobul na Sinduna Tim Taratung na Suraduna Satarkiba Mangarak Suba Lekiraba Togdam Kumar Memorial 8-Man Open Football Tournament listing ni Taranipal ki champion Thoiba FC Yumnam Huidrom Oikre Loisan Migi Thoromda Oinam Kendrugi MLA Radha Kishore Amadi Tongan Tongan ba Gram Panchayat Amadi Jila President Member Kasu Suraki champion Oikraba Thoiba FC da Lupa listing Home Pugaloina Trophy Kusinaki runners of Takraba WFC Marangkom da Lupa listing Nefugaloina Trophy PK Uzbekistan ge Jar Sport Complex ta June gi tang 18 July tang ama fawa satarkiba International Jet Kunedo Championship lising ni tara Nepal da Sub Junior Girls ki live contest ta as Sarju Devi amadi maki oza Dr. M Ibomsana Championship aduda senior male weapons form competition da gold lorki makoi anibu Eastern Blooming Forward School Khongsang da school adugi mahirui sing oza amadi lekai miam na haraute amna okre oza Dr. M Ibomsana championship aduda India ge sanori tara marigi manungda Manipuri sanori tarukna surgaki India na goal manga lorokpada Manipuri sanori sina chobo tholang loki masi lamda masigi shokthok saningani haike hojing makhataba sanogi paw boyai ningthojam dugi phambigani Manipur Tamil Nadu pu double leg ta mighty pupiduna Sathariba Sub Junior Girls National Football Championship ki quarter final sangkre All India Football Federation gi miyang makhada Odisha gi katakta tha sigi tang amadagi state kunithoina group tare thongna khaidutuna Sathariba Sub Junior Girls National Football Championship ki ngasi sanakiba Manipur amadi Tamil Nadu gi double leg ki match ta Tamil Nadu pu goal taruk ani da mighty pupiduna quarter final sangkhibani match asida mai pakipa Manipur gi goal singadu N Priyanka na match ki mari suba yankhai manga suba madi humputara ni toi suba minute goal ahum sankhi atopa goal ahum aduna S Linda kom ai silki amadi hingnai ram ki genna match ki yankhai humdoi suba yankhai nipal suba madi humputara taruk suba minute sankhibani quarter final da Manipur group B gi winner ga sanaragane Anishuba MCA Luang Popati 20 Trophy ki ngasi sankiba match singda SCCC Singjamai Model Club singa makhamadi Traukwa Kaithel mai pakhre Manipur Cricket Association na sinduna mamang thagi tang kunma thoidagi team kunna saruk yaduna Luang Sangum gi Luang Popa Cricket Stadium da sathariba Anishuba MCA Luang Popa T20 Trophy gi ngasi sankiba ahanba match da SCCC Singjamaina UCC Uripokpu wicket Nepal da maithi pi khibani UCC Uripok na toss ngamduna ahanba batting tokibada over taramanga da wicket mapal turaga ran yakhai mapal lowki masigi pakhumda Anishuba batting tokiba SCCC Singjamaina over mapal ga ball manga da wicket ani khak turaga api batarage du yogduna match asi mai pakhibani match asida SCCC Singjamai gi sanaroi Sandip Chakrabarti na wicket mari logduna man of the match takhi Trophy asigi Anishuba match ki sanakibada Model Club singa makhana PSC Khoyathongpu wicket tareta maithi pi khre Model Club singa makhana toss ngamduna fielding khanki ahanba batting tokiba PSC Khoyathongna over kunda wicket mapal turaga ran humpu mari khak lawki masigi pakhumda Anishuba batting tokiba Model Club singa makhana over taraga ball anida wicket ahum khak turaga apiba tarage du yogduna match si mai pakhibani match asida Model Club singa makhagi sanaroi Bisorjitna wicket ahum logduna man of the match takhi ahum suba match ki sanakhibadana Traukwa Kaithelna KSDO Kyangwei bu wicket tarada maithi pi khre KSDO Kyangwei na toss ngamduna ahanba batting tokibada over tara taruka ball anida wicket loina turaga ran yakhai mapal khak
तौखी मैच असिदा माई पाखिबा ट्राउक्वा कैथेलना अनिसुब बैटिंग तौखिबदा ओवर मंगागा बॉल मंगादा विकेट अमत तुदना अपीबा टारगेट अदु यौदुना मैच असि माई पाखी मैच असिदा ट्राउक्वा कैथेलगी सरोजना विकेट तरुक लौदुना मैन ऑफ द मैच ताखरे सथरिबा ट्रॉफी असिगी हयंग अयुक अहानबा मैच ओइना PTRC पासोय अमदी अलामिन लिलोंगा सानगनी अनिसुब मैचसा ईसन स्पोर्टिंग यूनियन वांखै अमदी PCC मयाई कोइबिगा सानगनी अहुमसुब मैचसा KIOIC खेत्री इरिन मपाल अमदी साइक्लोन थांगमैबनगा सानगनी यास्कुन केंद्र कांकुटना सिंगजमई केंद्र कांकुटपु माइथिबु पीतुना तरहमदु शुबा लाइजिनिंगथौ अहलोन केंद्र वाइज लिकम नोकर कांग ट्रॉफी की फाइनल संख्रे मणिपुर कांग एसोसिएशन की मियंग मखादा लाख थांगमैबनी स्पॉन्सर तौदुना मामांग थागी तांग तरामाथोइदगी कांकुट तरानिथोइना ग्रुप मरी थोंगना खाइदोक्तुना इबदौ लाइजिनिंगथौ सांगलेन थांगमैबनदा सथरिबा तरहमदु शुबा लाइजिनिंगथौ अहलोन केंद्र वाइज लिकम नोकर कांग ट्रॉफी की ngasi sanakhiba ahanba semifinal matchta यास्कुल केंद्र कांकुटना सिंगजमई केंद्र कांकुटपु पांजिल 53 कुंदा माइथिबु पीदुना फाइनल संखिबनी सथरिबा टूर्नामेंट असि अनिसुबा सेमीफाइनल मैच हयेंग थांगमैबन केंद्र कांकुट टीम ए अमदी कैसामथोंग केंद्र कांकुट का सानरगनी तरुक सुबा TI श्याम कुमार इन्विटेशन कैश प्राइज फुटबॉल टूर्नामेंट की फाइनल दा अपुको टीम ए पोइरो खोंजिन अमदी LLP के लेम्बखुल पोइरो काब्रंग लाइसमलो का सानरगनी ऑल पोइरो खोंजिन यूनाइटेड क्लब ऑर्गेनाइजेशन अपुको न सिंधुना ममांग थागी मे की तांग कुंतरेतगी टीम 13 ग्रुप मरी थोंगना खाइदोक्तुना ऑर्गेनाइजेशन असिगी ग्राउंड सथरिबा तरुक सुबा TI श्याम कुमार इन्विटेशन कैश प्राइज फुटबॉल टूर्नामेंट की ngasi sanakhiba ani suba semifinal match da LLP के लेम्बखुल पोइरो काब्रंग लिसमलोकना RFFC नोंग्रम्बु पेनाल्टी द गोल निपाल तरुक माइथिबु पीदुना फाइनल संखिबनी मैच असिदा टीम अनिमंगना अपिबा मतमदा गोल अहुम चनदुना ड्रॉ सटपदगी किक्स फ्रॉम पेनाल्टी मांगना डिसाइड तौबदा LLP के लेम्बखुल पोइरो काब्रंग लिसमलोकना RFFC नोंग्रम्बु माइथिबु पीखिबनी ब्राइटर क्लब अवांग पोसंगम खुलेना सिंधुना ममांग थागी तांग कुनमरी दगी टीम कुन्ना ग्रुप मरी थोंगना खाइदोक्तुना क्लब असिगी ग्राउंड सथरिबा 11 मेंस विलेज ओपन फुटबॉल टूर्नामेंट की ngasi sanakhiba ahanba match da कोइरिंगई FC ना SDYC खोंगमपाटपु गोल मंगा अमदा माइथिबु पीखरे अनि सुबा मैच की सानखिबदा युम्बु ब्राइटर क्लब अवांग पोसंगम खुलेना MLYLC मयांग लांजिंगबु गोल मरी अनिदा माइथिबु पीखी कराम अवांग लेकाई यूथ क्लब के ALYC कराम न सिंधुना ममांग थागी तांग तरा दगी टीम कुन ग्रुप मरी थोंगना खाइदोक्तुना कराम कांजिबुंग सथरिबा अहानबा इस्तेलेबन इबुदोंग नोंगसाबा फुटबॉल टूर्नामेंट की ngasi sanakhiba matchingda Twins FC na KALYC team bibu gol nipal amada MRC na 7 Tiger bu gol mari sinoda MSFC na SNSC bu gol manga amada Kaksana Telo FC bu gol ahum amada Lucky Star na KALYC team A bu gol ani amada Panthuibi FC na NSU bu gol manga amada amadi Kaksana KALYC team B bu gol ahum anida maithiba pikre देबेश्वरी फुटबॉल एकेडमी तेलोंगना सिंधुना थासी तांग मरी दगी टीम कुंतरे ना ग्रुप निपाल थोंगना खाइदोक्तुना NPYC सना लंपाक सथरिबा सही त्रामरी मखागी अहानबा देबेश्वरी 77 फुटबॉल टूर्नामेंट की ngasi sanakhiba अहानबा मैच दा YUC यांगंग पोपिना YSC कैबी कुमुदा बुगोल मरी सिनोदा अनिसुबा मैच की sanakibada ELC नोंगादाना YAC कैबी कुमुदा बुगोल मरी सिनोदा माइथिबु पिखी अनिसुबा मैच की sanakibada ELC नोंगादा अमदी DFA तेलो गोल अहुम चनदुना ड्रॉ सटखरे अहुम सुबा मैच की sanakibada EUSC तेलोंगना CHYUC Salobu goal ama sinoda maitibu piki. Thakasari boy hujung makata nang sino mo oikiba ay nga sagi paulo bise. Environment Director ki phangkiba ngasi go kiba inga sama de nujugi pauda khwaidi ki sakiba Celsius degree kontra 3.3 khwaidi ki ingba Celsius degree 3.3 Nuksita yang wising menelgi sang maximum dasar dan mariputra mapol dasmik sino taret minimum dasar dan nipu mapol dasmik humputra humdoi oiki
ngasigi nong sukibagi sang 2.3 millimeter ni. Loisalapatang si Marui Pausing amukan na pizire. Tawal Multipurpose Project atubu matamda sangana ba honori haina Union MOS Water Resources Arjun Ram Megawal na phangdokai. Reserve Forest area da lam khopsaliba sing misang sangha Manipur ki khena batamdana loina takthokani haina Forest Minister T Sam Kumar na haikrai. Amadi Higher Secondary School ki tribal language ki oza launa na ba cabinet ki aya ba leire atubu matamda notification thoklagani hari. Segeri STV ni pizawa Manipur pau matang slow jere meng tabi puno pomukana.